Que vous soyez nouvel arrivant ou que vous voulez réussir votre carrière ou encore partir votre propre entreprise, contactez Collège La Passerelle. La formation est offerte gratuitement avec des prêts et bourses allant jusqu'à 10 000 $. Appelez-nous au 514 379 4200 ou venez nous visiter au 7042 boulevard Pie-IX à Montréal. On vous attend. Wi bɣan ad yaɣ neɣ ad yezzenz axxam di Montréal neɣ di tamiwin nniḍen, ad yessiwel i l'équipe n Malik Mezidi, ara wen-d-yafen axxam igerrzen, amḍiq ifazen, u yerna ɣef leḥsab n texriḍt-nwen. On a visité plusieurs maisons, a eu la patience de nous amener. On a trouvé une très belle maison. Tout s'est vraiment très bien passé. Tteklet ɣef l'équipe n Malik Mezidi ara yilin ar tama-nwen alamma tufam-d ayen tebɣam. Donc, je le recommande 100%. Merci Abdel. Merci Malik. Nerǧa-ken ad tessiwlem ar 514 659 3233. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen, Tamazɣa Monde TV. Bon, nekkni ass-agi 27, terzam-d ar ɣer-neɣ, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, bac ad teẓrem leɛwayed-nneɣ amek llant. Alors, nekkni deg wass n 27, d acu i nxeddem? Nxeddem lmadiḥ ddini daxel lǧameɛ. Ḥaca ayen yeɛnan ddin daxel lǧameɛ. Umbeɛd, après, imir-nni, tili ssadiqa. Tili ssadiqa, mkul yiwen yettseddiq-d ayen imi yezmer. Idrimen-agi n ssadiqa ttuɣalen ar la caisse taddart, nxeddem yis-sen taddart, ama d iberdan, ama d lḥaǧa, ayen ixuṣṣen i taddart, din i d-nettejbad. Lakk ma yeɣli-yaɣ-d umuḍin, nettqabal-it ayen imi nezmer yis. Xas anda yebɣu, as yebɣu yekka-d umuḍin, ma yella yufa-d lxir, ad s-t-nmudd, mačči d aɣbel. Ad wen-iniɣ, amek i s-qqaren-d, Lɛid tamerbuḥt. Nɛam? Lɛid tamerbuḥt. Lɛid tamerbuḥt i kunwi, lɛid tamerbuḥt i lumma n Nnbi ttani, lɛid tamerbuḥt i yessi d wexxam-iw d imawlan-iw. Tanemmirt-nwen. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasul Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasul Allah. Bismillah nebda nfettaḥ, ad neɣra kra deg lfedya. Wi ṣellan f Nnbi yerbeḥ, yessared ddnub wessiya. Ḍelbeɣ-k a Ṛebbi leslaḥ, menɛeɣ deg tilufa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasul Allah. Bismillah nebda nfettaḥ, ad neɣra kra deg lfunun. Wi ṣellan f Nnbi yerbeḥ, yessared ddnub-is meḥḥun. Ḍelbeɣ-k a Ṛebbi leslaḥ, menɛeɣ di tlufa iḍerrun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasul Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muḥemmed Rasulullah. Tefka lqut d amara. Iẓri-s yeɣleb leḥmali, tefsex teɣli ɣer lqaɛa, ad iru lqelb aṛumi, lmumen ijerrben tasa, a leḥbab wagi d mmi. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Fren lxir ad ruḥen, teṭṭef deg wergel tettru, yenna-yas serreḥ a yemma. Kra d-ixleq ad yefnu, nekkni ɣef Ṛebbi nessebla, ayen ara d-yini ad yeḍru. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muḥemmed Rasulullah. Lḥal amecwar aṭas, win yeɣli-d yiḍ ɣef-as, lɣaci leɛdu yeqwa, mmejṛad mi d-gan ḥerwas, yesḥemmel-asen deg ṣṣraya, bɛid regglen fell-as, iḥareb lḥerb lwidan, yewwet-it uɛudiw yunef-as, ssin-as a ṣṣuḥaba, amek ara nqabel yemma-s, yiwen lewḥid ay tesɛa, teẓra ma d-nadi fell-as. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Ziɣ nettat tɛuss abrid, ṭṭif iɛeddan din-as, anida n-teǧǧan yeɛla. Thedder tasa-w fell-as, nnan-as yeɛla d aya, ar tameddit ara d-yas. Ǧibril yas-d s lɛejlan, win ur neḥwaǧ tikerkas, yenna-yas yeɛla yemmut, Ṛebbi ad kem-iṣebber a yemma-s, ma yella deg wul-im tettuḍ, ɣur-m ad tɛeddiḍ tilas. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Ma yella tebɣiḍ di ddunya, k-id-rreɣ uglan tuɣmas, amennuɣ teɣzi n leɛmer, amennuɣ ayla aṭas, amennuɣ sebɛa warrac, yeɛla-d acbun di ṣṣifa-s. Ma yella tebɣiḍ ad yeɛla, ad tmeḍlem deg yiwen wass. Atan di lɛerc Ṛṛeḥman, lmuluk sbuḥrunt-as. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Ul-is ɣef ssebba yuɣḍas, teɣli s irebbi-s tettru, tenna-yas a Nnbi neɣ aḥrur, deffir-m ulac zzhu. Di tfeḍlit aql-aɣ nemmut, d lḥedd-nni i nettraǧu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. آمين يا ربي إن شاء الله. Yalla kečč d lɣani, ḍelbeɣ-k ɛfu-yi, mḥu-yi ayen xedmeɣ, ur sɛiɣ leḥbib d lwali siwa keččini, mi xaqeɣ yes-i nedheɣ. Allah kečč d lɣani, ḍelbeɣ-k ɛfu-yi, mḥu-yi ayen xedmeɣ, ur sɛiɣ leḥbib d lwali siwa keččini, mi xaqeɣ yes-i nedheɣ. Aql-aɣ di ccehr Remḍan, imensi d leɛwacer, imensi d leɛwacer, mi tḥubbeḍ a Rebbi, ad iẓẓal ad iɛeccer, ad iẓẓal ad iɛeccer, tawwurt n lǧennet as-telli. I wudem-is ad inewwer. Allah kečč d lɣani, ḍelbeɣ-k ɛfu-yi, mḥu-yi ayen xedmeɣ, ur sɛiɣ leḥbib d lwali siwa keččini, mi xaqeɣ yes-i nedheɣ. Rebbi ma ɛzizeɣ fell-ak, err-i leḥram d ilili, err-i leḥram d ilili, aḍar-iw ur yettnadi, iles-iw ur tt-id-yettawi, iles-iw ur tt-id-yettawi, mi tewweḍ tegnit lḥeqq. Lkaɣeḍ-iw ad iṣeḥḥi. Allah kečč d lɣani, ḍelbeɣ-k ɛfu-yi, mḥu-yi ayen xedmeɣ, ur sɛiɣ leḥbib d lwali siwa keččini, mi xaqeɣ yes-i nedheɣ. Bɣan zhu n ddunit, ya aserdun ad yeṭṭjer, ya aserdun ad yeṭṭjer, wi bɣan aɛwin n laxert, ttesbiḥ ad iḍekker, ttesbiḥ ad iḍekker, yenwi taqrib n Rebbi. D win yelluẓen yeṣber. Allah kečč d lɣani, ḍelbeɣ-k ɛfu-yi, mḥu-yi ayen xedmeɣ, ur sɛiɣ leḥbib d lwali siwa keččini, mi xaqeɣ yes-i nedheɣ. Wi bɣan zhu n ddunit, ya aserdun ad yelḥu, ya aserdun ad yelḥu, wi bɣan aɛwin n laxert, ttesbiḥ ad iserru, ttesbiḥ ad iserru, ad wid qrib ɣer Rebbi. Ad win yuẓen wer yettru. Allah kečč d lɣani, ḍelbeɣ-k ɛfu-yi, mḥu-yi ayen xedmeɣ, ur sɛiɣ leḥbib d lwali siwa keččini, mi xaqeɣ yes-k i nedheɣ. Nekkini ma ttcewwiqeɣ, af lmeṣbaḥ tameddit, af lmeṣbaḥ tameddit, ṛṛas ur yekker ddu. Yuḍen-iyi lqelb-iw dawi, yuḍen-iyi lqelb-iw dawi, fekker-iyi-d ɣef ccada. Ma rebḍeɣ yemma ddunit, Allah kečč d lɣani, ḍelbeɣ-k ɛfu-yi, mḥu-yi ayen xedmeɣ, ur sɛiɣ leḥbib d lwali siwa keččini, mi xaqeɣ yes-k i nedheɣ. Nekkini ma ttcewwiqeɣ, Allah, Allah, di lɣaci, ara t-weṣṣiɣ di lɣaci. Qqaren-iyi wid yesɛan, Allah, Allah, ilaq ad tzeggim cci, ilaq ad tzeggim cci. Tewweḍ-d tmeddit ad nruḥ. Allah, Allah, ur tufiḍ d acu i newwi. Allah, kečč d lɣani, ḍelbeɣ-k ɛfu-yi, mḥu-yi ayen xedmeɣ, ur sɛiɣ leḥbib d lwali. Siwa keččini, mi xaqeɣ yes-k i nedheɣ. Amek i iseggem ṛṛezq-iw? Allah, Allah, i d-yefka Allah s uɛemmuṛ, i d-yefka Allah s uɛemmuṛ. Ula di ccehr Remḍan. Allah, Allah, ur ttseddiqeɣ leɛcuṛ, ur ttseddiqeɣ leɛcuṛ. Amek ara ẓreɣ ṛṛeḥma? Allah, Allah, imi d afus-iw yeqqur, imi d afus-iw yeqqur. Tagnit n yawm lḥisab. Allah, Allah, ayen yuɣal d ahicur. Allah, kečč d lɣani, ḍelbeɣ-k ɛfu-yi, mḥu-yi ayen xedmeɣ, ur sɛiɣ leḥbib d lwali. Siwa keččini, mi xaqeɣ yes-k i nedheɣ. Mel-iyi zik yezgan. Allah, Allah, armi k-ssudun afus, armi k-ssudun afus. Nekni s lɛebd nessawan. Allah, Allah, a Ṛebbi irefden isrus, a Ṛebbi irefden isrus. Yerɛad iḥden iman-is. Allah, Allah, ad teǧǧeḍ abrid-ik messus. Yalla, kečč d lɣani, ḍelbeɣ-k ɛfu-yi, mḥu-yi ayen xedmeɣ, ur sɛiɣ leḥbib d lwali. Siwa keččini, mi xaqeɣ yes-k i nedheɣ. Abɛaḍ-iyi-as nnjara. Allah, Allah, di leswaq ad yettqeṣṣir, di leswaq ad yettqeṣṣir. Wa yefka-yas tifulḥa. Allah, Allah, yečča lɛebd yerna ṭṭir, yečča lɛebd yerna ṭṭir. Wa yefka-yas leqraya. Allah, Allah, d lɛulama i yettfekkir, d lɛulama i yettfekkir, nekk yefka-yi lemdiḥa. Allah, Allah, ad ṣelliɣ f nnbi axir. Allah, kečč d lɣani, ḍelbeɣ-k ɛfu-yi, mḥu-yi ayen xedmeɣ, ur sɛiɣ leḥbib d lwali. Siwa keččini, mi xaqeɣ yes-k i nedheɣ. La ilaha illallah, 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 Muḥemmed Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Sidna Ibrahim Lxalil yexdem Ṛebbi s nniya. Yumeṛ-it-id ad yezlu mmi-s, ur yezmir ad yini ala. Ajenwi mi d-ileḥḥu deg udrar n Ɛarafa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Ismaɛil meẓẓi d aqrur, heddren-as leḍyur merra. A baba, nimrit-nni ilaq ad wedɛeɣ yemma. I d-yenna Ṛebbi, nnbi, qerreb-d ur ttwexxir ara. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Ǧibril ɛalayhi ssalam, netta deg igenni yella. Yewwi-d ikerri deg uḥil, isers-it-id ɣer lqaɛa. Ismaɛil meẓẓi, aqerru taqrab n ddheb i s-yerra. La Qbel netta akked ṣṣuḥaba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Taqsiṭ-a d ṣṣeḥ teḍra di lluḥ lmeḥfuḍ tura. Wid i tt-neḥfaḍ ruḥen d ssaddat d lewliya. Ṛezq-aɣ a Ṛebbi lḥubb-ik jmiɛ akken nella da. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Ad ṣelliɣ ass n lexmis, ad ṣelliɣ ass n lexmis. Ɣef Ṛṛasul d yeḥbiben-is, ɣef Ṛṛasul d yeḥbiben-is. Ṛezq-aɣ a Ṛebbi lḥubb-ik jmiɛ akken nettḥessis. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, amin a Ṛebbi, ncallah. Mi ara yili akka iqerreb-d lɛid neɣ 27, nettnejmaɛ-d nekkenti s tlawin n taddart, s tlawin n taddart-nneɣ. Yeɛni nufa-tt-id d leɛwayed-nneɣ, nekkenti netbeɛ-itt, tella d leɛwayed, mačči d nekkenti i tt-id-isnulfan, tella d leɛwayed. Nxeddem ayen yeɛnan ddin, ayen yeɛnan lmadiḥ ddini, s yicewwiqen i nxeddem nekkenti s timmad-nteɣ. Nekkenti i ten-ixeddmen, nekkenti nettnejmaɛ-d, nxeddem, tettili diɣen ṣṣadiqa, ama d tadrimt, ama d lmakla, ama d tadrimt, ama d lmakla, ama d akk ayen yellan. Après idrimen-agi i d-nettnejmaɛ akkagi, ma yeɣli-d umuḍin ur yezmir ara ad t-nɛiwen yis-sen. Ma nebɣa nexdem lḥaǧa i taddart, ad tt-nexdem lḥaǧa i taddart, idrimen-agi tessenfeɛ yis-sen taddart, tessenfeɛ yis-sen, même d aberrani d amuḍin, ma yerra-d ar ɣer-neɣ ad t-nɛiwen. Donc, tadrimt i tettjemɛemt ama di leɛwacer, ama d ayen icudden di tejmaɛt, yettruḥ ɣer la caisse n tejmaɛt. Yettruḥ ɣer la caisse. Ma yella yeḥwaǧ-it yiwen, ama d amuḍin, ama d win ixuṣṣen, yettawi s yidrimen. Yettawi s yidrimen-agi. Win i d-yerzan, toujours yettaf-d tawwurt telli. D ayagi i nxeddem yis-sen. Tanemmirt-im. Ini-yi-d, d acu tessarameḍ i lmend n lɛid amecṭuḥ? I lmend n lɛid amecṭuḥ, tamezwarut tmezwura, ad wen-iniɣ i kunwi d tamerbuḥt n lɛid-nwen à l'avance. Kunwi s inebgawen n lḥerm i d-yusan, ama d Berbère Télévision, ama d Mon Tamazɣa TV, ama Kamal Ḥamid. Voilà. Ad iniɣ diɣenni tamerbuḥt n lɛid-nwen akken tellam, tamerbuḥt n lɛid ama ṣṣḥab taddart, ama d imawlan-iw, akken tamerbuḥt n lɛid i lumma n lvitirni. Tanemmirt-im. I tura imi nezha yid-kent di lmadiḥ-agi n ddin, yeɛni tefkam-as ṛṛuḥ akken iwata lḥal. Sani ɣef awal tura? Tura, axaṭer nekkni leɛwayed-nneɣ, tagi d leɛwayed-nneɣ nekkni daxel n lǧameɛ, sennig awal n Ṛebbi ulac-it daxel n lǧameɛ. Donc, on peut rien faire dagi. Ur nezmir ad nexdem kra daxel dagi. Donc, tura, ad neffeɣ syagini, ad nruḥ ar dihin ɣer tejmaɛt, ad newwet cwiṭ ubendayer. Ad newwet cwiṭ ubendayer. Tanemmirt. Tura ad nruḥ ad nwali amek, ad d-tefk idrimen. Donc, nekki ad zwireɣ qbel s tigini. Yefka-tent-id dagi uqcic Ḥamil Lyas. Ad s-nini, ad s-iḥrez Ṛebbi ayen yesɛa, ad s-iḥrez Ṛebbi imawlan-is, ncallah. Ad ig Ṛebbi s yimkan tafat, ad yili Ṛebbi fell-as tiwwura, ncallah. Ha, 3000. Dagi, d Wiza Iɛebbasen, tefka-tent-id Si Ḥmed At Ḥemmuc. S teɣzi n leɛmer-is, ncallah. S teɣzi n leɛmer-is, ncallah. Ig Ṛebbi, s teɣzi n leɛmer-is, ncallah. Tigi, Nna Xliǧa, s teɣzi n leɛmer-nwen, ncallah. Tigi-nni n Wiza Lqaḍi, s teɣzi n leɛmer-im, iḥrez Ṛebbi arraw-im, ncallah. Tigi n Ṭawes Lḥaǧ, iḥrez Ṛebbi arraw-im. Ig Ṛebbi ṣṣadaqa meqbula. Ad kent-iḥrez Ṛebbi arraw-im, ig Ṛebbi tiwwura-nni, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Amelyun-agi yettwaṣeddeq-aɣ-id di Fransa, d Akli Ibgarcen, ad s-nini s teɣzi n leɛmer-is, ncallah, ad s-iḥrez Ṛebbi ayen yesɛa, Ad ig Ṛebbi awal iger afus-is deg lqella, anida yedda yella. Hata. Tigini d ɣnima-nneɣ, ad s-iḥrez Ṛebbi arraw-is d wayen tesɛa, ncallah. Racid, ad m-iḥrez Ṛebbi arraw-im, ncallah. Suhila d Ḥemmuc, ad m-iḥrez Ṛebbi atmaten-im d uxxam-nwen, ncallah. Ad tt-id-irẓeq Ṛebbi, ncallah. Ad tt-id-irẓeq Ṛebbi, ncallah. Ad ten-id-irẓeq Ṛebbi, ncallah, awer tgerrem afus-nwen deg lqella. Dagi n Ḥuriya d Musa n Remḍan At Ẓbib, ad s-iḥrez Ṛebbi arraw-is, ad s-d-ifk Ṛebbi ccfa s lɛejlan i mmi-s. Ini-d amin. Tigini, isem-is Ḥamid Ilyan. Ad k-iḥrez Ṛebbi a mmi, ad yesɣezzef Ṛebbi di leɛmer-ik, ad yelli Ṛebbi fell-ak tiwwura, ncallah a mmi. Jeǧǧiga. Jeǧǧiga Ḥemmuc. Ad s-iḥrez Ṛebbi, ncallah, ad s-iḥrez Ṛebbi arraw-is. Ad yesɛu Ṛebbi ttḥuṣṣu yellan d ixsan mmi-s, ncallah. Ad s-iḥrez Ṛebbi tawacult-is s umata. Naɛima. Naɛima, ad kem-iḥrez Ṛebbi a Naɛima, sseɣzi leɛmer-im, ad yesɛu Ṛebbi ttḥuṣṣu yellan deg ixsan-im, ncallah. Naḍira, ad wen-iḥrez Ṛebbi, ncallah. Ad s-iḥrez Ṛebbi ayen tesɛa, ad s-iḥrez Ṛebbi mmi-s, ncallah, ad s-ig Ṛebbi d aṭas. Kenza. Amin Kenza, sseɣzi leɛmer-im. Nna Faṭima, Nna Faṭima d tamɣart n lbaraka, sseɣzi leɛmer-im a Nna Faṭima, a Nna Faṭima, a Nna Faṭima. Ad ig Ṛebbi ad tawim, ncallah, lbaraka. Deg igrawen-agi-nneɣ, ad tawim sseɛd i yixxamen-nwen. Sseɛd-nwen i yixxamen-nwen, ad tawim lbaraka, ad tawim sseɛd. D ayagi ssneɣ. Lɛid tamerbuḥt. D lɛid tamerbuḥt fell-awen, fell-aɣ. Ttsellimeɣ ɣef yelli akked warraw-is. Diɣenna, ttsellimeɣ fell-awen merra kunwi diɣ. Awen-d-iniɣ lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen ar taddart-nneɣ, ad ig Ṛebbi sseɣzi leɛmur-nwen, ad tuɣalem kul aseggas bxir wa ɛla xir, ad ɣ-d-tafem kul aseggas bxir wa ɛla xir, win ihelken ad t-icfu Ṛebbi, win yemmuten ad t-irḥem Ṛebbi, ad d-yerr Ṛebbi imɣiban bxir wa ɛla xir, kul mḍiq. Nekkini ad sellmeɣ ɣef warraw-iw, Lmajid d Lḥusin, ad sellmeɣ ɣef yelli Jenga Si Ɛmara d warraw-is, ad sellmeɣ merra ɣef yessetma, arraw n yessetma merra di Lezzayer, wa di Lɛeẓẓug, wa di Lezzayer, wa di Fransa. Ad sellmeɣ fell-awen, ad ig Ṛebbi d lɛid n lehna, ara ɣ-d-yawin akk lxir, taddart-agi, taddart akk lmumnin ssaɛdin. Yebɣan ad, mazal ad sen-tefk asawaḍ, n tenqaḍ ad sen-tefk asawaḍ. Alors, tigi n Fatiḥa Lḥusin, ad s-iḥrez Ṛebbi arraw-is, ncallah. Ya Ṛebbi, ncallah, anida tedda yella. Tigi n Ɣaniya-nneɣ, ad s-iḥrez Ṛebbi arraw-is, ncallah. Ad ig Ṛebbi wer tgaḍ afus-im deg lqella. Ad yesseḥlu Ṛebbi Lmajid, ncallah. 200000 n Ṭawes-nneɣ. Ad tt-iḥrez Ṛebbi, ncallah. Ig Ṛebbi, ncallah, tella. Ad tt-yesseḥlu Ṛebbi taqejjirt-is, ncallah. 100000 n Ṣaleḥ At Ḥemmuc, 100000 n Ɛacur At Ḥemmuc. Ad ten-iḥrez Ṛebbi warrac-agi. S teɣzi leɛmer-nsen, d imruḍa n taddart, ḥemmleɣ-ten aṭas, aṭas. Voilà. Faṭima Ẓbib. Voilà, ad m-iḥrez Ṛebbi arraw-im, ncallah, ad yesɣezzef Ṛebbi di leɛmer-im, ad iḥrez Ṛebbi Zzi Racida Tanberrayin-a. Ḥuriya At Brahim, ad m-iḥrez Ṛebbi arraw-im, ad m-iḥrez Ṛebbi mmi-m, ad d-iǧɛel Ṛebbi d aṭas, ncallah, ad kem-iḥrez Ṛebbi, ncallah. Nna Ferruǧa d Sidi Ṣaleḥ, ad m-iḥrez Ṛebbi arraw-im a Nna Ferruǧa, ad m-ten-id-iqqen Ṛebbi d yeffusen, awer tgaḍ afus-im deg lqella, ad yesɣezzef Ṛebbi di leɛmer-im. Anta nniḍen i d-yefkan tidudir ɣer mazal? Werdiya. Ad kem-iḥrez Ṛebbi, ncallah, ad yesɣezzef Ṛebbi di leɛmer-im, ad iǧɛel Ṛebbi taxriḍt-im, ncallah, ad tettali ad ternu, ncallah. Tin i d-yefkan diɣ tigi, s teɣzi leɛmer-is, ncallah. S teɣzi leɛmer-is, ncallah, Tunsiya, s teɣzi leɛmer-nkent, ncallah. Tigi, deg yessi-s n Farid At Yidir. Yessi-s n Farid, s teɣzi leɛmer-nkent, ncallah. Ad kent-iḥrez Ṛebbi, ncallah, a yessi. Ad kent-yelli Ṛebbi tiwwura, ncallah. Tigi Milinda At Yidir. Tagi, Milinda d yelli. Ad yelli Ṛebbi fell-am tiwwura, a yelli. Ad ig Ṛebbi anida teddiḍ yella. Ad m-iḥrez Ṛebbi a yemma-m ɛzizen fell-am. Ad d-iwelleh Ṛebbi a lmumnin, ncallah, ɣer-kent, a yessi. Tigi Milya At Yidir. Amilya, ad m-iḥrez Ṛebbi arraw-im, ncallah. Ad yesɣezzef Ṛebbi, ncallah, di leɛmur-nwen. Ad d-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa i yikkarim, ncallah. Tigi n Izi Lewnis, s teɣzi leɛmer-is, ncallah. Ad ig Ṛebbi, ncallah, ad yili, u mazal ad yili, ncallah. Ad iǧɛel Ṛebbi, ncallah, akken qqaren akken d axalaf, ad yernu ad yettili, ncallah. Tura, Lǧuhra Ṣaleḥ, s teɣzi n leɛmer-im, ncallah, mi ḥerz Rebbi arraw-im, ncallah, d-ifk Rebbi ccfa, mi s tmam, ncallah, leɛnaya Rebbi. Zakiya, mi ḥerz Rebbi arraw-im, ad kent-iḥrez Rebbi akk arraw-nkent akken. Lila Iselqawen, mi ḥerz Rebbi arraw-im, ad iḥrez Rebbi, ncallah, Karim d warraw-is, Ṭaha, ad ten-iḥrez Rebbi akken llan. Deg Rebbi, ncallah, ad am-d-uɣalen d ifusen, ncallah. Ah, tigi di lxaṭer n Ɛli. Ɛli, Ɛliluc, s teɣzi n leɛmer-is, ncallah, ad k-iǧɛel Rebbi, ncallah, d aṭas a mmi ɛzizen. Deg Rebbi, ncallah, sya, akken i s-yenna akken winat, akken s-yenna akken wat Mangellat. Xellun-tt 10, yeḥya-tt-id yiwen. Ncallah. Ncallah. Ad kent-iḥrez Rebbi akken ma tellamt, s teɣzi n leɛmer-nkent akken ma tellamt, s yis-kent i nella dagi, s teɣzi n leɛmer-nkent, ad ig Rebbi, ncallah, taxriḍt-nkent, ncallah, ad tettnerni, awer tegremt afus-nkent deg lqella, anida teddamt, ncallah, yella. Yerbeḥ. Ṭahra Tḥemmuc, s teɣzi n leɛmer-is, ad s-yelli Rebbi tiwwura, ad ig Rebbi lxedma-s, ncallah, ad tettzad, ad tettnerni, ad yelli Rebbi fell-as tawwurt, ad yexdem axxam, ncallah. Ncallah. Tigi ad s-d-tedɛuḍ i Zwina. Ad s-d-yefk Rebbi ccfa i Zwina. Inimt amin. Amin. Ad s-d-yefk Rebbi ccfa s lɛejlan, ncallah. Awal, ad neṭṭabeṣ, ncallah. Ad yas-d Rebbi tasumta s lxir ɛajilan, ncallah. Ṣafi. 100000 Lḥmimi, s teɣzi n leɛmer-is, ncallah. Ad t-iḥrez Rebbi, ncallah. Ad t-iḥrez Rebbi, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Karima, dɛu-yas-d i Linda, aṭas i txeddem ɣef taddart. Ṣafi, as-fkeɣ asawaḍ, as-fkeɣ asawaḍ. Bon, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, s teɣzi n leɛmer-nkent, s kra n tin iqedcen ɣef taddart. Akken tellamt dagi, merra, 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 merra. Qedcen, tura, diɣ mazal-iyi ad fkeɣ diɣ asawaḍ i Nna Ṭawes, d tameṭṭut tameqqrant, ilaq ad s-nefk asawaḍ, ma yella kra i tebɣa ad t-id-tini. Nekkat lḥenni, nettcebbiḥ, nxeddem lmawa, nettseddiq, lǧameɛ. Tura ad wen-d-iniɣ lɛeslama-nwen. Mreḥba yis-wen di 27, lǧameɛ, ncallah nejmeɛ-d lxir. Ncallah nejmeɛ-d lewqam, nejmeɛ-d ncallah tadukli, nejmeɛ-d ncallah ayen iketben, ad nkemmel yis iberdan, ad nkemmel yis tamurt-nneɣ. Tanemmirt. Acu tessaram? Merra ɣer taddart-nneɣ, taddart n Yigrawen. A Jazira. Ncallah ad tesruḥem kul brid. Ncallah tufam-aɣ-id bxir, ad truḥem bxir, ad tawḍem bxir. Nekkini cfiɣ-d lɛid-agi tameẓyant, qqaren-as lɛid at laxert. Nettak lfeḍra, nessufuɣ-itt ass n 27. Ad nexḍeb timẓin, ad nernu, la win s-iqqaren nneɛma, la win s-iqqaren timẓin. Ad s-nexleḍ akked yeḥbuben. Après, nettektil s imudden, qqaren-as imudden n nnbi. Lḥeyyit nxeddem-as rebɛa imudden. Lmerḥum nxeddem, win yemmuten nettak-as yiwen. Qqaren-ak sin deg umudden n at laxert. Akka. Umbeɛd, zik-nni tebda-d akka tɛeṭṭarin. Neɣ ad tt-tessufɣeḍ, ad tt-tefkeḍ i win ixuṣṣen. Après, neɣ ak yemma ad tt-yerḥem Rebbi, cfiɣ-d akka ad d-tekker uqbel ad yadden ccix, ad tecɛel times, ad tecɛel lamba, ad tesseblaḥ akk tiwwura, ad d-tini ttruḥun-d at laxert. Ttẓurun iɛessasen. I ṣṣbeḥ zik, ṣṣbeḥ zik, ttruḥumt ɣer tala neɣ ala, xaṭer llan anda llant tudrin, ṣṣbeḥ zik ad ruḥen ɣer tala, ad d-agment tlawin. Nettruḥu nettẓuru, mais mačči ṣṣbeḥ zik. Wagi nhedder-d ɣef lɛid ṣṣbeḥ. Lɛid, lɛid ṣṣbeḥ, umbeɛd ad nsew lqahwa, ad nsew lesfenǧ, akk merra, mačči d lgaṭu-yagi imir. Après, sinna, ad nedhem lfaḍur, ad teqqim seksu d weksum. Umbeɛd ad nruḥ ɣer tgelliyin, tin yellan di berra, ad s-nawi d aḍellaɛ. Tin yellan di taddart, s wass d-nessiwel s axxam, neɣ ad s-nawi lexḍu uḍebsi, ad s-nawi lfaḍur. Irgazen ttruḥun ɣer lǧameɛ ṣṣbeḥ? Irgazen ttruḥun ɣer lǧameɛ, mi ẓẓulen ffɣen-d ad mɣafaren. Win yesɛan cceḥna, ass-nni ad tekkes, win yesɛan leɛdu, ass-nni ad yekkes. Tekkes cceḥna. Temlili tasa d way turew. Ttruḥun medden ar twelliyin, ttruḥun ar leḥbab-nsen, ttruḥun ar lwaldin-nsen, ttruḥun ttẓurun-d iẓekwan. Hata wayen nxeddem di aṭas. yerran tili. A ttejra yerran tili, eǧǧ-iyi ɣur-m ad sendeɣ. Atah wallaɣ-iw yerwi, ẓerreɣ ugiɣ ad amneɣ, yir tagmat tura tewwet-iyi, nekk deg-s ay ḥesleɣ. Baba ḥnin wul-is ixeddem lxir i medden. Yeɛteb nnig tezmert-is, yessaweḍ yessefreḥ-iten, mi yemmut ttun isem-is, d ayen ur t-id-ttaddren. Ula ɣer uẓekka-s ṛṛeḥma ur s-tt-ssawaḍen. Amek i tebɣam ad ferḥeɣ, lferḥ-iw deg-s i yella. Segmi ɣab nekk qlalḥeɣ, yectaq udem-iw taḍsa. Amek tebɣam ad ken-ḥemmleɣ, baba tɣullem-t di ṛṛeḥma. Cfiɣ imi lliɣ meẓẓiyeɣ, s lxir-is i d-tewwḍem ar da. Deg-wen tekfa ṛṛeḥma. Deg-wen tekfa ṛṛeḥma, lxir deg wul ur yelli. Di leɛmer i yi-tellim ar tama. Di leɛmer i yi-tellim ar tama, d tawḥidt teǧǧam-iyi. Nwiɣ ad tilim d ayetma. Baba deg uẓekka-s ad yethenni. Kenwi tebnam-tt ɣef tḥila, limer tettafem ur nettɛici. Tjerḥem ul tezzam tasa. Tjerḥem ul tezzam tasa, tesɛam lehdur d tisuqas. Am nekk am yessetma, tadyant-agi necfa-yas. Nesfeḍ imeṭṭi i yemma, lemɛahda nefka-yas-tt. Yid-s ad nbedd ɣef lḥerma, ad nerr i uɛdaw tilas. Tura kullec yekfa. Tura kullec yekfa, ggulleɣ ur n-fkiɣ laman. Ɣur-i teɣli-yawen ccada, ulac d acu i yi-d-yeggran. Akken tettum lxir n baba, ad ken-ttuɣ ɣas tellam. Baba yedder i lebda. Baba yedder i lebda, asirem d netta i yi-t-yefkan. Nekk fkiɣ-as lemɛahda, nnif-iw d win ireṣṣan. Ad ḥadreɣ yemma d yessetma, nutenti kan i yi-d-yeggran. Tanemmirt. Déjà ad awen-d-iniɣ ṣaḥa lɛid-nwen, u daɣen bɣiɣ ad ssiwḍeɣ sslam-iw i yemma d yessetma, d twacult-iw, xwali, u mebɣir ma ttuɣ leḥbab-iw i yeqqareɣ di tesdawit, akked la troupe-inu Asirem, la troupe théâtrale Asirem. Tanemmirt-nwen. Ad sent-rreɣ tajmilt i tlawin ixeddmen tacemlilt. Ad sent-rreɣ tajmilt tameqqrant, tameqqrant, tameqqrant. Tis taddart, ɣas nekkini ur xeddmeɣ ara, Allah ɣaleb, xeddmeɣ, ttxelliṣeɣ, mais amer ttafeɣ, ad tent-ɛiwneɣ. Ad tent-ɛiwneɣ s wayen imi zemreɣ. Ad wen-d-iniɣ, lɛid-nwen d tamerbuḥt. Ncallah kul aseggas ad ɣ-d-taf bxir. Ncallah ad ḥlun akk imuḍan. Imuḍan surtout, s ddeɛwa n lxir akk lmumnin akk merra. Ssawaḍeɣ sslam i la famille Bektac, la famille-inu, akk anda ma llan, surtout yemma ɛzizen. Ad ssawḍeɣ sslam-iw i la famille Ḥamid, akk ma llan, yiwen yiwen, fiḥel ma ččḥen fell-i. Bla ma ttuɣ Nna Ɛelǧa. Ad sen-iniɣ akk i ṣḥab taddart n Igrawen, ṣaḥa lɛid-nwen, d tamerbuḥt, kul aseggas ad ɣ-d-taf bxir. Ad srebḥeɣ akk lɛid, akk i yimdanen merra.